Praise the Lord for that song. He gave us song. Amen? You know, the Lord Jesus Christ, hanalang insagana kabsat pagtungpalan tayo, but He put a new song in our mouth. Amen? Praise God, kadigiti kang kantangan na espirituan kakabsat. Are you blessed with the Sunday school? Amen. Amukin pa check nga dahil tinakisarita ni Apo kada tayo. Amuyo, dati sa dyaing kakabsat, we are sure of our salvation because we are sure of our Savior. Amen? Yung essence dati lesson ka, agbyag tayo kung mga nga, pudno nga na isalakan, nga daan iti panagayat, tarigagay ti sa uti Apo, ken jay tarigagay, panagtulnog ti sa uti Apo, ken tarigagay, ngagbyag iti kinasantuan. Amen? Madaydayo na iti Apo. But speaking of dito, panagbaliw. Among ko na, sabi ng kanyang asawa, kasi naririnig niya itong asawa niya, puro umuubo na. Ganun. Ganyan, yan kasi lakay, sabi niya, hindi mo tigilan yung paninigarilya mo. Bakit kasi hindi ka magbago? Tigilan mo na yan kasi, sabi niya. Hindi naman pwede, mahirap kung tigilan ito, sabi ng kanyang asawa. Sabi naman kanyang asawa, tigilan mo na lakay. Mas mabuti pang palitan mo na lang ng candy. Mag-candy ka na lang, sabi niya. Oh, mag-candy, mas lalong mahirap mag-candy. Bakit naman mahirap? Mahirap kayang sindyan ang candy, sabi. Narigat ka nung sindihan, ti-candy ka kapsat. Talagang hanamik ka dito. Panagsigarilyo king na kapsat. But praise the Lord, adadig iti nabalbaliwan iti biyag tayo by the grace of God. Amen? The moment nga amu tayo, kininawa tayo na pesos, kas manubot kami nga salakan. Ano ang Tagalog ng right, mga kapatid? Letter A, tama. Letter B, kaliwa. Letter C, karapatan. Or letter D, babae. Anong all of the above? Siguro karamihan ng lalaki ang sagot letter D, babae. But anyway, praise the Lord. We are in the right place this afternoon. Amen? Amen. Tiya po madaydayaw. Today is March 16, 2025. And we welcome you to our Sunday afternoon worship service. Let us all stand, kakabsat, as we start our congregational singing. Let's worship and glorify God through singing. Amen? Are you ready to sing for the Lord? Amen. Amen. Let me read to you, kakabsat, several passages in the Bible. Amen? Allow me to read several passages in the Bible. In Psalms 18 verse 2, the Bible says, "The Lord is my rock and my fortress, and my deliverer, my God, my strength, in whom I will trust, my buckler and the horn of my salvation, and my high tower." Amen. Psalm 62 verse 2, "He only is my rock and my salvation. He is my defense. I shall not be greatly moved." And in 1 Corinthians 10:4, the Bible says, "And did all drink the same spiritual drink, for they drank of that spiritual rock that followed them, and that rock was Christ." Amen. Today in our singing, let's dwell on the praise, "The Lord is my rock." Amen. Let's sing our first song, "I'm standing on the solid rock." Let's standing on the solid rock. Amen. On the first verse, all together, sing. "Through my disappointments, strife and discontentment, I cast my heavy care upon the Lord. No matter what obsession, pain or deep depression, I'm standing on the solid rock." Sing on. "I'm standing
our next hymnal, The Solid Rock. Amen. The Solid Rock. On the first verse, all together, sing on. My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest thing, but fully lean on Jesus' name. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. When darkness seems to hide His face, I rest on His unchanging grace. In every high and stormy day, my anchor holds me in the bay. Sing on. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. His oath is covenant of His blood, supporting the whelming flood. When all around my soul gives way, He then is on one open slave. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. Last verse. When He shall come with trumpet sound, oh may I then in Him be found. In His righteousness alone, for blessed to stand before the throne. Sing on. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. Amen. Praise God for the solid rock. Amen. And our last hymnal, Rock of Ages. Rock of Ages. On the first verse, sing your best, sing on. Rock of Ages, clap for me. Let me hide myself in Thee. Let the water and the blood from Thy wounded side is flood. Be of sin, Lord, save from wrath and make me pure. Not the labors of my hands can fulfill Thy Lord's demands. Did my sin nourish my Lord? Did my tears forever flow? All for sin not atone. Thou must save and Thou alone. Nothing in my hand I bring, simply to the cross I cling. Make it come to Thee for rest, helpless look to Thee for grace. All I did the fountain find, wash me Savior, all I got. Last verse. While I guard His fleeting breath, when my eyes shall close in death, when I soar towards unknown, see Thee on my judgment throne. Rock of Ages, clap for me. Let me hide myself in Thee. Amen. Praise God for our singing. Amen. What a blessing, kakabsat. So, remain standing, kakabsat.
Amuyo, the other words pa gayam tirakot stone. Right? Ano Ilocano ti stone kakabsat? Bato. Yung madabi gayam tinununog ng Ilocano ti stone kakabsat. Agsar din kan. Stone. Stone bakit? Stone. Dada tinununog pa yung Ilocano ti stone kat. Agsar din kan. Okay? Stone, brother M. Stone. Okay? Agsar din. But anyway, may I call our brother in the Lord, Brother Ansley, for the reading of God's word and prayer. Amen. Praise God. Okay. Good afternoon, brethren. Pastor Pruvi, Ma'am Cora. We're gonna open our Bibles to Proverbs chapter 1, verses 6 to 9. When you guys reach there, please shout aloud, Amen. Amen. To understand a proverb and the interpretation, the words of the wise and their dark sayings. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. My son, hear the instruction of thy father, and forsake not the law of thy mother. For they shall be an ornament of grace unto thy head, and chains about thy neck. Let's go into the Lord in prayer. Lord, thank you for today. Thank you for another day in this church. Please give us the knowledge of understanding for this Bible reading, and for all the younger ones, such as kids, and to obey their knowledge with their parents. Please forgive all of our sins. In Jesus' name I pray, amen. Amen. Praise God. You may be seated, kakabsat. Naragsak kay mo't lang, kakabsat. Naisalakan kay mo't lang. Kasi dapat ti mo na question na ya. Tanong naisalakan ka, dapat naragsak kay tangagdama. Amuyo habang nagpagpakandan with Sir Erwin, maragsakan na. Nagpipinas, di ito line up ti may pakanta, kakabsat. Talaga no ni ikararag ni isagana kat every part of our service is really aiming to glorify God, and it really prepares the heart and mind. Kat nagpindas dito yung lesson tatay Sunday School, amen? Nagpaypaysungan isalakan ka, nagpindas introduction ni Pastor Vere, kung na I don't stand here to judge anybody. But adada kami di kita gundaway lukwa, nga time sa tao i-profess na nga ni isalakan, Kristiyano attender, mo makita iti pruweba ti panakisalakan kang kuana. At pagyamanan tayo ti pamalagip ti Apo, babang ti adipon na iti puntos nga pakakitaan no sigakat ni isalakan. So damagam ti bagimita, ni isalakan gamit lang. Amen. Diji pag agtagkan kanta nagtatay ka kapsat ket kaslag subsublirik na ki Brisbane. Tila diferensya na basbasit ji space da jay. But idi Sunday, basit lang ang testimony dito nagatidong istorya kakabsat. Malagip ko lang kasi nabigla kami the Sister Badet. Idi sumangpot kami di kaadudangan ng Sabat kanyami umununa. Asin tamog no duwa talo lang may mga sister kanyami imay amin nga men kakabsat. Ket mo-overwhelm na ket sumangpot kami di mission house ay di kalsada kakabsat mo-overwhelm kami. Iti kapig sa tudo kun layos. Yeah, I don't know if I ko mo na explain in text ko kada preacher M, but na-delay DJ flight mi hanga na-delay na-cancel DJ flight mi. We were supposed to fly Saturday into Brisbane from Sydney. Thursday night ag message J airline ko na due to unforeseen weather we're canceling your flight. Kat nagawid kami the Thursday afternoon, meeting kami ng Pastor Pruvi, anat plano kasi no pamayan. So we formulated 3 plans. First, let's try to
see if the weather changes. Kasi Thursday, kumapilang sangput na kakabsat, DJ Cyclone. In the history of Brisbane, the last cyclone they've experienced was 50 years ago. Ti comparison mi kang Pastor Provia, tudo kas la Pilipinas alistula deta kanyati dito Hawaii, awa mo tunay kapsat, di ba? But kung kanami ide, urayan tayo baka sumangpat tatarabi, ngamti ka bayag di cyclone kakabsat, 8 kilometers per hour. Amo nagtatawag ng hurricane dito kud 60, 100, 300 miles nagpaspas, di ba? Pag di ka bayag nakakabsat, hanga di angin tinakabutbutong, di ka adut itinag na nga tudo. Ito nga si Mangput Huwebes, hanga si Mangput Biyernes, kabigatan na, ti plano nga rimor kakabsat, we're gonna fly above Brisbane, Sunshine Coast, tinagan City, and they're gonna come pick us up, but it's gonna be an hour drive instead nga, 20 minutes lang. Friday afternoon, agawid kami di apartment kakabsat, ag-message man di airline noon, kinancel daman di flight min kakabsat, kat ko na, awan na naman pag yanan ditong bigatan. There's really no flights going that direction Saturday. Katiplan, biga kapsat, aggar kailangan tilugan, drive-in mi nga mapan. And it was gonna take 9 to 10 hours. Kat talaga, mentally, agsaganan ako, matulog tatag, biyahe kami na sa patong bigat. Pakamumi ka, di ka kapsat, EJ Brisbane, kat kunada, Sir, Pastor, at rason na no apin nga himpay palubos ti apo nga tumayab kayo ta nagpigsa ti danom. Kat no ag-drive kayo, hang kayo dumanon, tamalmus kayo. Napigsat ti danom, nagpigsat ayos ti danom kakabsat. Di sa Sunday nga tumayab kami, sumangpot kami jay, limabas jay cyclone. Ngam amoy di kita drainage, di kita nagbubukilid ta kalsada. Ngumato kakabsat. Agpuspos wakti danom. Kadjay ti kapigsa itilayos ken danom ijay. Ngam numampe kasta, di meda kam di nagasa mo kam di mission house, nakaragragsak da kakabsat ket idag plastar kami ket anan mabigla ka ti kaadu. They're almost our size kakabsat. Kung nakit, wow, this is only a 3-year work by God's grace. This coming July, we're celebrating their 3rd year anniversary. But by God's grace, naisang sa ngayon ti Espiritu, mapik-picture ko ni Brother Michael nga, pagpakanda kakabsat, haman tuwag matibit na di si kanda nga mariknam di energy, kinragsak na agpakanda, tapos sublato ni Brother Dexter, agpa-amen, nakapigpigsa, kung nakanda ka mga tapatalawon, di kiti karuba, nakapigpigsa na amen kakabsat, but di excitement, enjoy di kiti kakabsat. It's really uplifting and encouraging, and to tell you, it was the highlight of our vacation. But I really encourage you, I urge you, kakabsat, ko na kan Pastor Puvi tatay, I'm praying that one of us would be able to go this coming May palpalubos ti Apo. So no, if you have a weekend to spare, meaning you can fly Friday or Thursday, get to Sydney, then to Brisbane, you can fly back Monday. Asi dugla deta kakabsat, amen? Kasi inter-island lang deta ha. Suno ad available ka niya yung kakabsat, willing kay laki di agtakder, ag-share ti testimony yo. Pagsasaritaan tayo, iplastar tayo ti pinagtayab yung Van Brisbane. Sino iti kayat na mapanto numayo? Amen. Amen. Oh, ni preacher, I mean, i-request na ka talag, kit di video naman niya. Ano nang i-request, king ka nga mamani jay. Yeah, so, if you could spare a weekend with Sister Marge, you really should go. Kunin Brother Michael, mariknak tikat katawa ko nung makaumay ni Preacher Erwin dito yung Sir Glenn. So numabalbalin, ay bagamag ng Preacher Erwin no, may pumasyar dito yung kunana. At tidug ti mabaling ko istoryaan, but itang malim kakabsat, I don't want to cut short this message, but I want to acknowledge everybody. Praise the Lord this afternoon. It's good to see everybody. Amen? Amen? Di kakabsat ti Zoom, ni-mention ko itatay kakabsat, masakit dagdaman ni Tita Romana, ni Ate Jen. Continue to pray. Pastor Pruvi and Ma'am Cora are now en route from Brisbane to Manila, so let's continue to pray for them. If you could show the video of our folks on Zoom, we have Pastor Dennis joining us in Claveria right now. Amen. Pastor Ver is in Bacara in our control. We have Ate Raquel. Patangan nyo na yun na ayan ni Ate Raquel kakabsat. Las Vegas. Ate Las Vegas ni Ate Raquel. Agsursur ka kabsat. Mayat ate ang kape agobrag. Sursur kape laang. We have Tita Mila and Tito Guy in Maui. Sis Marivic in Honolulu. Tita Puring in California. Tita Riza. Tita Riza si Mang Padigiti Daily Bread yun, Tita? Hindi pa? Nag-message ni Tito Errol datay si Mang Puton. Toronto ayan. Upat di si Mang Put kanya da, Tita.
Ada siguro nakita da, iti daily bread. Yeah. Kinuton siguro. Hamad siguro. Yeah. Tita Teresa in Maui, Ate Jen in Mang Lawrence, again, ikarkararag ti iso da kakapsat, Tita Romana, and also Auntie Lucrecia. Sunutin niya na yung di camera kung malagit. O, di ni Ma'am Faith ni Mabas. Ito, sino bisita ti tatad di kakapsat, tumakder. Awan, naragsak mo lang kakapsat. Tumagder tayo nga ro, di tayo taon, tinaragsak na rambak nga welcome song tayo ni Lucano as we go around, shake hands with one another. Amen, ready now, sing. Naragsak ka kita, kadim maray ka, intay kakapsat. Adamot tisang kabasit nga nitugot mi from Australia kakabsatin kay pumidot i-jelly ko. Dahang ko muna dapay na bating. Madadeti flavor ko na nga timtam. I didn't know of that kakabsat. Ni Sister Badet na pan nag-grocery. Kay pumidot no dapay na bati. At tinira di kiti ubingin kakabsat. But anyway, before we hear the preaching of the Word of God this afternoon, we will hear the choir and the choral from Bacara.
Amen. Praise God. At dagay mi effects na di jayan ko nadlaw di di kalman. Anyway, praise God. Kasagana kayong kakabsat. Alahan tayo nga ro di ito Bibles tayo, notebooks tayo kakabsat, and pen, and let's pay attention to the preaching of God's Word. I am very excited to hear Pastor Dennis preach to us this afternoon. Amen? Go ahead, Pastor Dennis. Amen. Amen. Loud and clear, Praise Pastor. the Lord. Palakpakan tayo man, nag-special number, kakabsat. Amen. Day dayo ti Apo, ito'y ayan mi tata, klaberya kat napik sa ti todo. Oray no summer ko man, ngayon napik sa pela ti todo. But anyway, praise God, iti privilege nga inpaay iti senior pastor tayo kanyak nga mangted mangiburay iti mensahe iti Apo. And thank you met Preacher Glenn iti agundaway nga makapag-preach ken kanyayo amin dita kakabsat manmanupay lang iti amamok dita. But praise the Lord, babaen iti dayo pa nagserserbi ti Apo ket at datayo nga nakatalinaed nga agserbi ken kuana uray no adu dagiti pannubok iti panagbiag. So lukiban tayo nga ro ti Biblia tayo kakabsat, ito'y John chapter 10. John chapter 10. John chapter 10 in verse number 10. Ito yung verse kat kang kanayon nga maulit-ulit kanya tayo. So makita tayo iti Bible, kunana, the thief cometh not but for to steal, and to kill, and to destroy. So ti pagpukusan tayo iti daytoy nga bigat, ket daytoy sumaruno, I am come that they might have life, and that they might have it more abundantly. Ulitet, I am come that they might have life, and that they might have it more abundantly. So kararag tayo kakabsat, managayat ken managparabor nga Dios iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami Apo Dios iti nawadwad na buslon nga parabor mo iti panagbiag mi Apo. Ket tultuloy mi Apo Dios iti mangdaydayaw ken ka. Agyaman kami Apo Dios kadagiti kundaway Apo Dios nga panangusar mo iti biag mi. Ket tulungan na kami Apo Dios nga daddapay nga mausar iti biag mi iti pannakapalawa iti trabahom Apo. Bless us this afternoon. Bless the preaching of your word. Forgive us our shortcoming, Lord. In Christ's name we pray. Amen. Amen. So, natikit kita ni Preacher Erwin kat permi nga maragragsakan na kakabsat kas jepe lang idi agbasbasa kami ti Bible School. Dakam di lasam way back 2004. Ket may isang malaglagip ko kani Preacher Erwin ket ada di time nga agdigos kami kakabsat ket pag shampoo na ti Colgate. Oo. So those were the days. So nga maragragsakan na kakabsat kadeti nga kabsat. Ket nagbalin mat gayam nga vlogger ang kakabsat. Amen. Ket nagpindas DJ insoro ni Pastor Bertatay. Ket usto dayjay iso iti pundasyon iti biag tayo. Ket kunana tatay daytoy nga pan nakaisalakan ket iso iti pangrugyan iti panagbiag tayo. Ta iso tinangted kanya tayo iti rikna tayo, tarigagay tayo nga agserbi ken ni Apo Dios. Iso daytoy pan nakaisalakan.
So nga po na iti binasa tayo, I am come that they might have life. So DJ nga biyag, DJ rikna nga mangrikna kini Apo Dios ken mangrikna iti trabaho iti Apo. Ket saan lang agpatengga DJ nga naikan tayo iti biyag nga agnanayon, no di ket kunana ti Bible, and that they might have it more abundantly. So kayat nga sawan, adadapay ko mga nawadwadwad iti pakausaran tayo, ken iti biyag nga inted iti Apo ti biyag tayo nga mausar para kenkwana. Dayjay kakabsat. So tatta nga aldaw ket babaen ka daytoy lesson nga ay nakiboray kanyayo. Ket teko na ni Pastor Berta tayo nakapinpintas nga maawatan tayo nga datayo ket save nga dapat agbalbaliw kaputay sut pundasyon iti biyag tayo. So tattamat kakabsat kayat kumat nga ipakita ken ipalagip kanya tayo am amin no anyan iti HBBC ken no kasanumet nga nang rugi iti HBBC. Oo. So nga daytoy lesson ko, the secret behind the Hosanna Bible Baptist Church Ministries International, greatly blessed by God. So anya dagiti sikreto no apay nga iti Hosanna Bible Baptist Church Ministries International ket permi nga naglabon ken permi nga makitam iti blessing iti Apo. Oo. Tapnon maipalagip kanya tayo, maawatan tayo kakabsat nga daytoy ayan tayo nga kagimungan ket saan lang nga basta-basta kakabsat. No diket adda iti aramiden na, pulpilen na nga aramiden para iti Apo. Oo. So adu dagiti agdamdamag kakabsat, adu dagiti agdamdamag aglalo itoy ayan ni nga kagayan. Kung kunada no ko kanya, apay nga da kayo. O da tayo nga Hosanna Bible Baptist Church, ket nakapaspaspas ken nakalisto ken nakagagigit kayo nga mga ramid iti trabaho ti Apo. So kung kunakunukuan kang kanayon kanyada, ket daytoy ti kang kanayon kung ibagbaga, ngamin datayo ket naisalakan awan sa baling aramiden tayo ken usaran iti Apo nga mangipalawat ti trabaho na nuhan nga datayo nga naisalakan. Isu nga datayo nga kamkamang ti Hosanna Bible Baptist Church ket nagbalinan nga biag tayo dayta nga ag-excel iti trabaho ti Apo, nagaget iti trabaho iti Apo. So kas may nga adipen iti Apo ken kamang iti Hosanna Bible Baptist Church. Teko nakon kasla anak data nga tay anak ipagpanakkel na ti bukod na nga pamilya. Oo. So alangamot nga tay anak kakabsat, tay karuba wenno detay pamilya ti karuba na ti ipagpanakkel na. So anak, dayjay pamilya na nga kabukudan. So kanyak met in my part proud nak nga kamang nak iti Hosanna Bible Baptist Church. At makitak nga rod DJ turungan na. Makitak kakabsat DJ panangidalan iti Apo through iti senior pastor tayo. Ket permi nga personally speaking mablebles na kakabsat. Permi nga maragragsakan na iti leadership iti senior pastor tayo kakabsat. Isong nga itatang aldaw kayat ko nga ipalagip kanya tayo kakabsat nga apay nga kasjay laengan iti kinaalisto ken kinapaspas kakabsat daytoy trabaho iti Apo nga inted na kanya tayo. Amen. Proud ba kayo na kayo ay member ng HBBC? Amen. Praise the Lord. Oo, dayta ti kapintasan kakabsat. Isu nga ipakita kanyayo kakabsat no apay nga greatly blessed by God. Daytoy nga ayan tayo kakabsat. Okay? So umuna iti amin, members who put God first. Amen? Members who put God first. Madaydayaw iti Apo kakabsat. Ta iti kamkamang iti Hosanna Bible Baptist Church. Awanan ti kapapatgan. Iti biag da kakabsat. Nuhaan nga iti panangyon una.
iti apo, iti inda pa nagserbi. DJ kung punangar ni Pastor tayon, Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God. Adada dagiti kakabsat tayo iti apo nga, uray kumanno agungot jay busda, ilaban da jay pamati da para iti apo. Tapno laeng makapagdaydayaw da, makapagserbi da iti apo. Ada dagiti kakabsat tayo, kakabsat nga, ung tanda jay unag ti pamilyada, nga kanahing kamot lang ditan church, kung kunada, ngam, amoyo kakabsat. Awan sa bali ngamin nga nakita da, ken naamuan da iti panagbiag da, nuhan nga DJ panang yun una, panang ni priority ken ni Apo Diyos iti panagbiag da. So no doubt kakabsat, nga makita tayo ang amin kadagiti kamkamang iti Hosanna Bible Baptist Church. Amen? DJ kakabsat. So the blessing upon the church are a result of members' unwavering focus on God and His kingdom. So makita tayo mat kakabsat nga dagiti kakabsat tayo iti apo ket permit pasnagda. Uray no maungtan da balbalay da, uray ikatan ni boss da isuda, uray no adda dagiti pagis-istragelan da, nakapokus da kakabsat kadayjay inda pa nagserbi ken ni Apo Dios. Nagmayat man nga makita iti maysa nga church kakabsat nga awan sa bali nga kangangatwan iti panagbiagdan nuhan nga ti Apo. Amen. Oo. Isu nga makita yu jay blessing ti Apo. Gaputa iyon una tayo ti Apo kakabsat. Agat alangamot nga ti Apo kakabsat. Han nga ibuyat iti blessing na. Ang mga nakakabsat apay. Kasi ti tao datayo kakabsat nga namati ken kuana. Iyon una tayo ni Apo Dios. Oo. Kaslatay anak kakabsat. Kaslatay anak. No DJ nanang adan ng ibaunan DJ nanang ka DJ anak na no yun una na DJ inbaon ni nanang kakabsat maayayo ani nanang na. Di ngamin kas jaymat iti Apo. Gaputa yun una tayo iti Apo permi nga naglabon iti blessing iti Apo. Oo. Isu nga nakamaymayat man nga makita kanya tayo as a family, HBBC family kakabsat. Tana isuro kanya tayo nga awanan ti kasasayaatan ken kapapatgan. Ken iyon una iti panagbiag tayo nuhaan nga ni Apo Dios. Mabaling aduman dagiti iyon una tay kumakakabsat. Ngam gaputa na pateg ti Apo kanya tayo, naawatan tayo nga ti source iti blessing ket ni Apo Dios. Isu nga jay puso tayo mariknana dayjay blessing ti Apo. Isu nga datayo met nga namati. Iyon una tay ti Apo. Amen. Amen? So, prioritizing God above all. Letter B, demonstrated in commitment and service. Amen. Uray no adda jay trabaho, kakabsat. Aglib jay trabaho, tapno laeng maaramid na DJ responsibilidad na jay church. Oo. Kat nagmayat man nga makitam, kadagiti kakabsat deta. Na duma-duma dagiti struggle. Oo, paglaslasatan nga problema dagiti kakabsat, ngam no maipanggep iti Apo, handa nga baybayan iti Apo. Amen. Sabasabali man nga status ti biag, adaman na pimpintas biag na, adaman ti haan kakabsat, adaman ti nadagdagsen ti problema na, ngam still nga han na mabaliwan di commitment da, itinda pa nagserbi ti Apo. Kas jay latta kakabsat. Uray no kasanot kadagsen, kadakkel jay problema, kas jay latta kakabsat di commitment da, iti panagserbi da iti Apo. Amen. So, maawatan da kakabsat, jay kunana ti Bible, and whatsoever you do it heartily as to the Lord and not unto men. Aramidin da kakabsat, day nga responsibilidad. Haan nga gapu iti tao no diket gapu iti Apo. Day ti na nagpintas nga naimula kanya tayo ang amin kakabsat. Amen? Day ti nakapinpintas. Agtrabaho tayo ngahan nga daytay recognition iti tattao. Uray na awan mangi praise ken ka, uray awan ti mangpalakpak ken ka kakabsat, haan nga day ti apteran. No diket
kayat tayo nga aramiden ket gaputa daytoy ket bilin ti Apo, gaputa daytoy ket nasayaat iti Apo, ken gaputa daytoy nga rason tapnon datayo ket i-bless iti Apo. Amen. So nagmayat kakabsat, members serve not for recognition, but as unto the Lord, leading to a church richly blessed by God. Oo, nagmayat kakabsat. Iso nga, maragragsakan na, tamakita tayo kadagiti kakabsat, urepe iti klaberya kakabsat, makitam. Agasin nyo, ure kasanot pigsa ti todo dito, di kalman, nagpigsa ti todo, Sunday dito, kakabsat. Nagpigsa ti todo, oo, gaputa, nagdalinan nga lifestyle ti kakabsat tayo, iti Apo kakabsat nga, 5:30, adadan yan ti church. Oo, nakita yo? Nakamaymayat kakabsat. Praise God for that. Agyamyaman tayo iti senior pastor tayo, ti patriarch tayo kakabsat gaputa. Isot in pa sa gupsup da dagitoy nga banbanag kanya tayo. Tapnon, adadapay iti blessing iti Apo ti biag tayo. Tanoon unaen tayo ngamin iti Apo kat ti Apo unaen na tayo met eh. Amen. Ijay kakabsat. So, the secret behind the Osana Bible Baptist Church and Ministries, kat daan tayo iti miyembro who put God first. Amen. Amen? Praise God. Oo. Kuna ni Preacher Glenn Tatay, dagiti kakabsat tayo, nag-aadayo kayo kakabsat. Oo. Adajay Las Vegas, kadada dumapay. Dito'y kakabsat. Haan lang nga Las Vegas. Las nga bagasen kakabsat. Amen. One. Amen. Number 2, kakabsat, may kadwa. Members who put God first. Number 2, a compassionate patriarch who followed the Lord during its humble beginning. Amen. A compassionate patriarch who followed the Lord during its humble beginning. Praise God, kakabsat, iti patriarch tayo. At daan iso na iti napintas nga puso for God and for the ministry. Amen? Oo. No awan kasjay ka strong iti patriarch tayo, kakabsat awan na. Petiks tayo ti ministry. Oo. Kat madaydayo iti Apo kakabsat, gapo iti panangusar iti Apo kanya na. Kat na kitain nyo nakalawlawan iti HBBC by the grace of God. Oo. Inted ti Apo iti wisdom ken kuana no kasano nga ilit iti HBBC during his time. Amen. Daduma kadagiti members tayo handa unay ammo no anat naglasatan iti pastor tayo. Senior pastor patriarch tayo kakabsat. Ket na-save na 2001. Oo. Ket deti church tayo kakabsat ket 42nd santo no anniversary tayo to no John. Oo, agkarusad kami ag 42 nak tumeten kakabsat. Ngem 2001 nak nga na-save. Oo, arig na kagudwalaeng DJ amok kakabsat kadayjay nangrugyan iti patriarch tayo. Ngem gapo iti panangis istoryaan na kakabsat no kasano iti rigat iti nangrugrugi kakabsat. Amen. Ket makita tayo kakabsat, isuket nagan-anos, isunat nang sagrap kadagiti nga panagan-anos ken rigat ti ministry at hanpay nga kastoy ti ministry idi. Buti nga ngayon mga kapatid, no, by the grace of God, pinagpapala tayo ng Panginoon, pero nung panahon nila, ay grabe. Oo, doon lang sa kwento niya mararamdaman mo. So, salamat sa Panginoon sapagkat binigyan tayo ng patriarch na totoo ang puso sa Panginoon at sa paglilingkod sa Panginoon. Amen? So a compassionate patriarch who followed the Lord during its humble beginning. Letter A, follow God's leading. Adamat iti desire na ti biag. Oo. Adumot dagiti kayat na iti panagbiag idi. Ngam napigpigsa nga amang jay awis ni Apo Dios. Napigpigsa nga amang jay awis ni Apo Dios. Ket gapu kaday jay awis ti Apo, pinatgan iti patriarch tayo kakabsat. Ket isu ti inusar iti Apo,
Tapnon usaren na nga mangiwaras iti sauna, ijay bakara. Agingga nga dimanon dito'y Cagayan, dimanon Ilocosor, agingga nga dimanon dita kakabsat. Amen? Sinurot na kakabsat, DJ leading ti Apo, jay pagayatan iti Apo. Hanaam mo no anat pagbanagan na, basta sinurot na ti Apo, gaputaam mo na kakabsat, nga dagijay aramiden na ket para ti Apo. Amen? Diyan kunanan ti Bible, Psalm 37 verse number 23. The steps of a good man are ordered by the Lord, and He delighted in His way. Talaga kakabsat. Na isang sangayan, DJ panangsurot iti patriarch tayo kakabsat, DJ leading iti Apo iti panagbiag na. Talagang inornos iti Apo, inted iti Apo kakabsat, DJ nga panggep ken kuana. Praise God kakabsat. Hindi na minsan tinawagan na kakabsat ni Pastor John. Oo. Dati no tawagan na kakabsat ket apagbit lang, kumusta anak lang. And then, hindi na minsan tinawagan na, o anak-anak ko, kumusta dita? O pastor, agtutudulat ta. Daytay paspasungadan mi nga lapu-lapu gapot ta. Favorite na iso ti ibagbaga na kakabsat DJ lapu-lapu. Ngam paspasungadan mi dagiti aggapo jay Kalayan kakabsat. Jay Isla. Ngam awan da pa yata daytoy nga Rutsyempo. Oo. And then kuna na pa o anak ko tunumay ka ditoy. Iyalan nakto ti tinyog. Oo. Ngam kung kunak kasano nga ta nga makaalanak tinyog ket ni naggalis yan ta. Naggalis. Oo. So bayang pastor takwa barong no isirnaat nanto mangalanak to iti nyog palugos ti Apo to nagpailokos na. And then ikarkararagdak anak ko kung kunana kadada dumapay istorya kakabsat laan anusan nyo dita. Oo. So DJ pa lang panakisarsarita na kakabsat kanya ket mariknak. Oo. Mariknakon DJ puso iti patriarch tayo kakabsat. Ket anyan nga nagpintas ta inusar iti Apo isuna. Oo. Ket ako nangar ni Pastor Proby, Pastor Dennis. Oo, adanak dito kwatatata. Dito hiling ni Papa ket kwa. Ited ko kanya na kunana. So nga kung kunanan ko kanyami, no anya ti hiling ni Papa, ited tayo ta isot nagrigat ti ministry. Amen. Oo. So, compassionate patriarch who followed the Lord during its humble beginning. Praise God. So, the church history and legacy is marked by a leader who trusted God through every season. Oo. Makita tayo mat kakabsat no anat naglasatan iti HBBC. Idi panpanawon na kakabsat nakadadong harigat, nakadadong persecution, kadadad dumapay. Pero kitain niyo kakabsat. Gapu iti panagtaltalik na iti Apo. Na-overcome na, nalampasan na kakabsat. Dagijay nga trials iti biag ken uray pa iti ministry. So tata nakamaymayaten kakabsat iti naiplastar ti Apo kakabsat iti HBBC. Amen. Let there be God honors humble beginning. Oo. Sabi nga ng Bible, Zechariah 4:10, for who hath despised the day of small thing? Because of humility and faithfulness, God has multiplied the church impact and blessing. So matatta kakabsat, ngayon nakita yo, permi nga makita tayo kakabsat iti trabaho iti Apo ti HBBC. Dumakdakkel pa'y kakabsat. So nga, DJ challenge ni Pastor Proby kanyami, am aming nga kakabsat, masapol nga the ministry na iti church. Oo. At kayat iti Apo, kayat iti senior pastor tayo, nga am aming nga members mausar iti Apo. Oo. Kat adupay dagiti aramiden tayo kakabsat. Amen. Dito HBBC, nagbalin nga blessing kakabsat.
Amen. Nakadado iti. Actually, dito nga Cagayan kakabsat. Dagiti plus 30 building tayo. Tultulaha din da pa yan. Oo, di ba? Nagpintas, nagragsak. Idi kalman kakabsat at may nga ada bisita mi. Barangay captain dito'y Claveria. Oo. Ngam baptismo at kakabsat. Ngam ije bangir nga boundary ti Sanchez ken Claveria iti ayan DJ paggimgimungan da. Oo, ket kunana kakabsat ket kwa. Sapay kuma kunana ta agkaroon kam tumot ti kastoy nga nagpindas nga building kunana. Amen. Oo. Ket how much more no makita na dita bakara kakabsat. Oo. Ket nagmayat man kakabsat nga agbalin tayo nga blessing, nagdakkel ti impact tayo kakabsat. Kadagiti sumagmamano nga churches dito Cagayanan kakabsat ket makita da kakabsat DJ nakapaspaspas nga growth tayo. Amen. Ket DJ kakabsat naaddaan tayo iti compassionate patriarch. Isu nga itultuloy tayo nga ikarkararag iti patriarch tayo kakabsat. Amen. May katlo kakabsat. A senior pastor who excel in his service to God. Praise God. Naadaan tayo iti pastor, senior pastor. Amen. Nga daytay makita yung kakabsat talaga nga no kumalabsen tayo ti agsarita every day, every week excel latta agro kakabsat iti panagserbi na ti Apo, agro kakabsat kadagiti biyag na. Amen. So may sayaat kun makita na pa iti ministry no anya dagiti lackings ti ministry kakabsat babaen iti wisdom iti Apo kanyana kakabsat aramiden na ket pasayaaten na ti ministry. Pumintas kakabsat no anya dagiti kurang no anya dagiti makita na kakabsat nga mabalin nga pagsayaatan ti ministry, isuro na kanya tayo. Amen? Madaydayaw ti Apo kakabsat. So letter A, faithfully feeding of the flock. Talaga nga ti senior pastor tayo, talaga nga mabsog tayo, iti panangpakpakan na kanya tayo ti sa uti Apo. Amen? Gusto nga makita yung kakabsat. At dadalangan sa gabasit nga malnourished nga believer. Oo. Kaadwan kanya tayo kakabsat. Amen? Kat nagnakam tayo, nagmature tayo, gapo kadayjay panangpakpakan iti adipen iti Apo kanya tayo. Ket permi tayo nga mabsog. Oo. Aglaplapusanan iti blessing kon panangbusog iti pastor tayo kakabsat iti sao ti Apo. Nakita yung kakabsat? Dahita ti rason na kakabsat no apay nga iti Apo keta makita na dagiti kasapulan tayo kas may nga namati ken kuana ken no apay nga iti Apo kakabsat permit ti panangibuyat na iti bendisyon iti Apo kakabsat taaddaan tayo iti senior pastor kakabsat nga awanan ti tarigagay na kakabsat nuhaan nga di pagsayaatan tayo nga namati ken kuana. Amen. Amen. So faithful feeding of the flock, the pastor's diligence in teaching and shepherding has contributed the church spiritual prosperity. O nakita yo, kitain nyo, oray no adayo, danunan na, tapnon mapakan na, dagiti karnero na. Napanje Australia, tono April kakabsat, mapan manan ijay, I think mapan ijay Hong Kong. Oo, mapan na imit dagiti kakabsat, mapan na taraunan. And then to no July, agsublin to man di Australia. So praise God. Gapo iti kinagagat daytoy senior pastor tayo kakabsat ket ne nataraunan na tayo ti usto nga pan nakataraon. Amen. Ket tatta makita yo dagiti amin nga namati kakabsat makita yo iti panagprogreso. Amen. Progreso dagiti pamati tayo. Iti na tibiyag tayo spiritual. Tono sumangpet dito kakabsat, dadan tumanan dagiti imit na nga tao. Prayer meeting tumanan, sumangbay tumanan kakabsat ti Friday, imit na kam tumanan nga coordinators.
Damagan na kakabsat no, naiwanan mo't lang ang aming nga kakabsat. Agasin nyo, nakamay-mayat kakabsat. Nagdakkel ito HBBC ngam titarigagay na kakabsat. Kat dete makita, maiwanan amin, maplastar ang amin nga namati iti Apo. Amen. Hindi po naging pabaya ang ating pastor. So nga kung kunak nga dito Claveria kakabsat. Oh, hanyo nga laglagi dawon agunget kami kakabsat ta. Makita yung mati obraan ti senior pastor tayo. Makita yung mati obraan may kakabsat. Every day, as latatay, napanak ije police station. Napanak ng devotion by the grace of God. Every Monday yan. Oh, iso nga, adarason mi nga agunget kanya ayon no daddo makakabsat apay. Gaputa, adaw bubrami itilinawas kakabsat. Da kayo nga daduma na daduma ket awan. Oh. Amen. Iso nga ti senior pastor, dagiti papastor tayo, makita yung kakabsat. Talaga nga pulpilan da dayjay panangawag iti Apo kanyada. At dakat pa kababalawan kakabsat ni every week makita tayo, dagiti papastor tayo kakabsat nga adaar aramiden na para ti Apo. Amen? So, faithfully feeding of the flock. Letter B, leading by example. Leading by example. So nga iti senior pastor tayo kakabsat ni makita yo, uray, kung kuna na nga no tawagan nakno, daddo makakabsat ket, uray no kastoy iti salon at tata, Pastor Dennis, inaklat tag-preach ko na agasin nyo. Amen? Awang makailapad kakabsat, gaputa na patag, dayjay panangpakan, dagiti tattao iti sao ti Apo. Haan lang nga yan ti church, o repe yan ti secular kakabsat. Amen? No daduma ti members, no daduma na makita, dagijay nga aramiden iti pastor. Amen? So his example of excellence in all areas encourages members to also strive for excellence. DJ panagbalin na nga example kakabsat nga mga ramid mang pasayat iti ministry ket dakkel nga mga encourage kadagiti ang aming nga miyembro nga ikarigatan na met kakabsat ag strive isuda kakabsat for excellence. Amen. So nga, kakabsat, itultuloy tayo nga ikarkararag iti senior pastor tayo. Amen? Nagbaling nga good example kanya tayo. Awan pakapilawan kakabsat. His excellence in all areas encourages us. Amen? Number 4, kakabsat. Apay nga, iti HBBC, greatly blessed by God. Number 4, members who are committed. Amen? Members who are committed, consistent, and humble in service. Members who are committed, dagiti kakabsat tayo ti Apo kakabsat. Oo, consistent and humble in service. Amen. At di commitment da kakabsat nga agserbi ti Apo. Uray no narigat, committed da kakabsat, han nga committed. No diket committed da, nga agserbi ti Apo, consistent da kakabsat. Amen? Kung kang runaan kakabsat, at daan da iti humility, iti panagserbi iti Apo. Amoyo, adumaten kakabsat, dagiti nangisursurutan iti senior pastor tayo kanya. 1. Dagiti speaking engagement na kakabsat, insursurot na, kadagiti daduma, kan adumaten iti churches nga napnapanak kakabsat. God, by the grace of God, may salang iti makitkitak nukwa kakabsat, kan may pagpampanakkel ko kakabsat iti Apo. DJ kinapakumbaba dagiti kakabsat nga agserbi iti Apo. Oo. Amoyo, ada may isang church nga napanak kakabsat. Imbaon na di pastor, DJ ubraan, DJ miyembro. Amoyo, kakabsat, DJ langana. Kasla kagura na pa, DJ, panangibaon di pastor. Oo.
Kat nagrigat man kakabsat nga kasjay. Oo. Kat by the grace of God kanya tayo kakabsat no adda maipaaramid kanya tayo han nga dete agreklamo tayo. No diket nagragsak. Ragsaken tayo pa'y kakabsat dayjay nga maipaay nga serbisyo para kanya tayo. At dayjay serbisyo nga maipaay para ti Apo kakabsat ket pribilehiyo tayo. Oo. Opportunity tayo met nga agro. Ket nagmayat man kakabsat dayjay nga banag kakabsat iti nakita iti HBBC. Humility in service. Oo, adda iti pakumbaba nga puso kakabsat nga agserbi iti Apo. Oo. Dayjay kakabsat. Amen. Humility in service. Members serve with a humble heart. O makita yo, nakad-ado ti professional tayo yan ti churches tayo kakabsat. Oo. Ngam no nagserbi ti Apo nga makitam. Kasla daytay ordinaryo dala nga tao. Nakita yo? Amen. Han nga dayjay ipagpanakkel da nga siya ti manager ditoy hanak nga pagtrabahuan ngem uri kasanot kinangato na nga miyembro kakabsat han nga dayjay iti iparangna kakabsat no diket dayjay puso na nga agpakumbaba para iti panagserbi na ti Apo. So anat ekspektaran nga rod kakabsat no kasjay iti puso ti miyembro at daan ti humility. Aket ti Apo aket kunanagat dagitoy nga miyembro ti HBBC. Talaga nga karapat dapat da kadaytoy nga blessing ipaay ko kanyada. At naglawag ti kunana ti Bible. Naglawag ti kunana ti Bible kakabsat. God resisted the proud. But He giveth grace unto the humble. Amen. Humility. Members who are committed, consistent, and humble in service. Amen. Next, number 5. Kakabsat. Supportive of the pastor's mission and vision. Supportive of the pastor's mission and vision. Amen. Iso nga kitaan niyo kakabsat. Apay nga nakapaspas-paslaangan kakabsat. Daytoy panag-expand tayo iti church planting. Amen. Amoyo nohan nga supportive kakabsat ti miyembro awana. Narigat. Ngam agyaman tayo ti Apo kakabsat. Anyaman nga ilungalong kakabsat iti adipen ti Apo. Kang runaan ti church planting kakabsat. Adda tayo nga mang suporta. Amen? At nakadado miyembro kakabsat nga mang support kadaytoy nga ilunghalong iti pastor tayo. So nga makita yo, nakapaspaspas, nakalisto kakabsat iti panag-expand iti HBBC. Amen? No addalang ko matao jay Pluto, baka mapantayo pa di jay. Amen? So praise God for our commitment. Dagiti commitment ti members to support the mission and vision of our senior pastor. Church planting and evangelism. So, kung kulang ti senior pastor tayo, irugi tayo ti tugigaraw da tugigaraw tayo by the grace of God. Amen? Sumaruno, Ilocosur. And then sumaruno, Canada. Praise the Lord. Amen? Iso nga kunana kakabsat, idi nag-video call kami nga pastors, ni Pastor Berko, ni ti senior pastor tayo. Amoyo kunana, ti ikararag tayo kat full-time kunana, full-time. Nga adu kuma iti awisen iti Apo. Konbiktaran iti Apo nga agbasat Bible School, ag full-time gaputa deti HBBC tatta makita yung kakabsat kunana. So nga day taman ti ikararag tayo kakabsat. Amen? Baka addakan niya hayo dita ti awagan ti Apo nga full time. Amen? Baka sagsagidan na kay ti Apo kakabsat. Inka di Africa, inka di Canada, inka di Ilocosur. Amen? Daytoy ti kadaklan kakabsat.
nga ipaaramid iti Apo ken trabaho nga ipaaramid na kanya tayo. Hagasan nyo kakabsat, jay lang may sa kararuang agbabawi, permit rang gragsak iti angheles jay ngato. Oo. Amen. So di jay, suportaan tayo, adada tayo pa nga suportaan kakabsat. Daytoy mission ken vision iti senior pastor tayo nga church planting. Amen. The church is blessed because of its active role in fulfilling the Great Commission. Amen. Ti Apo akit, siyempre, bendisyonan na ti HBBC kakabsat, wano churches, nga mga ramid kakabsat, DJ Great Commission at isot puso ti Apo So nga makita yo kakabsat, aglaplapusanan iti blessing ti Apo kanya tayo kakabsat, no may panggap iti church planting apay, maragragsakan ti Apo Punanagad, dito HBBC, isot makitkitak nga mangpulpulpil, kada ito'y Great Commission tata. Di ka ti Apo kakabsat, haan nga agbaling nga naimot nga mangted ti blessing kanya tayo. Apay, datayo jay makita na kakabsat nga mga aramid kada jay Great Commission. Amen. Data ti puso ti Apo. Letter B, discipleship and community engagement. Active po tayo sa discipleship. Every week, sabi nga ng ating pastor, haan lang ati Sunday, iti panagbalin tayo nga active. Oo. Every week, kakabsat. Iso nga, mangrugi man ti Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, aging gang kasjay na ti rotation tayo, ti ministry kakabsatan nga iti, no Sunday nalpasan iti panagdaydayaw ti Apuhan Praise God kada iti church tayo kakabsat. Hala nga, Sunday iti panang perform na, jay duty na para ti Apo. Every day. Amen? Active tayo sa discipleship, sa community engagement. May mga ginagawa tayo sa community. Oo. Lalong-lalo na ngayon, meron tayong ismek, di ba? Oo. Amen. Nakadado kakabsat. Kung kunak nga rod dito'y Claveria, nang rugi kami ti ismek kakabsat. May kadwa nga lawas minton no Friday yun by the grace of God. Oo. Kung kunak nga rod amoyo, nakadado iti aramiden tayo. Nag-adapay dua nga high school dito'y asidag tayo kuna. Ngam tikurang kakabsat, tikurang kanyami, tao. Oo, agisoro kakabsat. Asi kumalang ti Ilocos. Awisan mi dagiti taga Ilocos Amen? One. So nga pauna yan nakadado kakabsat. Taumam. Hangkang nga mapan na mamalay-balay ng agsulwiningan. Dahil kat ni grupo. Mapangkalang ka DJ may nga Roman, manunga young people, manunga kararwa giant. Kaysa DJ mapangkapel agbalay-balay. Nagdakkel nga opportunity kakabsat. Amen? Discipleship and community engagement. Amen? Members not only win souls, but also nurture them in the faith, leading to healthy church growth. So they jay kakabsat. Amen? And then last na. Last na po ito. Number 6, members who are good steward and cheerful givers. Amen. Alaak man ang dito nga gundaway kakabsat. Ti leadership ni Preacher Glenn dita Hawaii kakabsat. Kenda kayo am aminan. Madaydayaw iti Apo. Da kayo iti inusar iti Apo kakabsat. Tapnon dito'y church tayo dito'y building lote kakabsat. Kada kayo iti inusar iti Apo. Madaydayaw iti Apo kakabsat. Talaga nga makitam iti parabor iti Apo iti bibiyagyo kakabsat. Amen. Isu nga kung kunak kadagiti kakabsat ditoy, ikat kwa amuyo iti Hawaii. Nagdakkel iti pasedda kanya tayo ditoy. Oo. Isu nga iragpin tayo nga kang kanayon isuda iti prayers. Uray iso lang iti maisupapak tayo kadayjay. Dayjay kinasaya at da iti Apo ken panang tulong da iti ministry tayo dito Claveria kung kuna. Amen.
So, thank you kakabsat. Thank you Preacher Glenn. Thank you kanyayo am amin dita kakabsat. Members who are good steward. Oo. Kat da kayo kat dagijay nga blessing iti apo nga inted na kanyayo kat nagbalin kayo nga good steward. Maaklon yung nga dagijay nga banbanag kat kuko iti apo. Oo. Tapos nagbalin kayo nga cheerful givers. Praise God. Amen. So letter A, faithful stewardship. It is required in steward that a man be found faithful. Oo. Kat data kat makita iti bibiyag yu kakabsat. Amen. The church financial and spiritual resources are managed with integrity, honoring God in all things. Oo. Napagtalkan na kayo ti Apo. Ket na idaydayaw ti Apo. Adadana pa'y kakabsat nga impaay dagiti kasapsapulan nyo tinaldaw-aldaw. Amen? And then letter B, cheerful giving. Every man according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver. The generous heart of members of HBBC contribute to the church's ability to bless others and expand its ministry. Amen. Madaydayaw iti Apo kakabsat. So, dayta iti nagbalin nga sikreto kakabsat iti HBBC. Kung papaano pinagpala ng ating Diyos greatly ang HBBC. Amen. Members who put God first. Oo. And then, yung patriarch natin, yung ating senior pastor natin, meron tayong programa sa church, no? Amen. Members who are committed, and then members who are good steward and cheerful givers. Amen. Praise God for this, no? Sana magpatuloy tayo mga kapatid. Marami pa tayong gagawin para sa Panginoon. Oo. DJ itip. Tingar ko na ni Pastor Probin. Tika daklan ken kasayaatan nga aramiden tayo ken pangiinbesan tayo ti biag tayo kadam amin kakabsat ket ijay trabaho iti Apo. Amen. So thank you Preacher Glenn, thank you kanyayo ang amin kakabsat dita. God bless you all. Amen. Praise the Lord. Nablisan kayo lang kakabsat? Amen. Yung nga sikreto, di jay kakabsat. Nung nagpintas ti panangi-highlight ni Pastor Dennis. Di kiti rasones no apay nga ti HBBC ket aramatan ti Apo para iti Gloriana. Amen. Ang runa naka-DJ ti ko na nagati rason na no apay nga ipalubos ti Apo nga ti pamendisyon na dumanon kanya tayo. Gabut aramatan na ti HBBC para iti pa nakiproklamar iti Matthew 28, 19 and 20. Amen? Of all those points, instrumento amin ti Apo di jay kakabsat. Amen? At perming kasarsaritak ti Apo, di pinang highlight na HBBC, haway di pinagtakter na klaberya. At nagdakkel nga pribilehyo kanya tayo kakabsat. Amen? Timing ti Apo kakabsat nga pinang i-provide na ti financial nga blessing kanya tayo kadagsinan iti pandemya kakabsat nung kanya tayo to America kat praise God ti pinang i-provide ti Apo ti financial blessing kat naaramat di jahay para iti tulong hanga dati ng patakder di jahay. Amen. Naaramat ti HBBC way pahungan ng trigger di kiti kakabsat nga tumulong mangsuporta ti pan nakapatakder dito church dito worship place tayo di Claveria. Ket no awam dito man tiket kung nga malagip ti maala ti kadito kakabsat. Awam man iti dakkel nga may pakita ti iti lubong. Awam man iti kwarta walay wonulugan nga may pamarang ti iti lubong. Hantir plipatan kakabsat. Di ni itulong tayo para ka di pa nakapatakder di Church Claveria. Dakkel to nga iklamar ti di langit kakabsat. Amen. Ang kita ang tilubong di nga dakkel kan napintas but dakkel nga pagragsakan pagyamanan tayo ti Apo nga naging parte tayo di nga ministry di Claveria. Kun to the regions beyond. Amen. Tangagundaway dawatan nga tumagderting arot kakabsat as we pray for our tithes and offering.
Let's pray. Lord, Heavenly Father, Apo, nakasisayat kalauna iyo Apo, ti pinang-i-provide mo, ti duwa nga adipen mo itamalim, Pastor Ver, Pastor Dennis, for the messages that you have used to stir our heart and mind. Umuna Apo, may papantipan nakisalakan. Lord, help us, Lord, to reevaluate our lives. It's convenient to say nga naisalakan kami, gloria at pagtungpalan mi, but tulungan na kami nga mang-evaluate, Apo. No ti dalan ti panagbiag mi, ti gunay mi panunot sa umi, kat talaga nga makaidaydayo, makiigloria keng kawapo. Tanuhan Apo ket Lord, tulungan na kami nga mangi-reconsider Apo agpakumbabag pakawan kinumawat keng ka. Ket Apo, tulungan na kami nga agbiag, pakare Apo iti pakiigloryam ken pakidayawan. Pakadu Apo iti message, impadalan mo ken Pastor Dennis. Thank you so much Lord, for first of all, starting this ministry, Hosanna Bible Baptist Church, for calling your servant, our senior pastor, for his humble obedience that we can follow. Apo, ket makita mi tinagdakkel nga pamendisyon mo, Apo. We have a senior pastor who is dedicated in his love and his service towards you. Ket may ipakita kanya mi, Apo, digiti usto nga wagas panagbiag, ket ti pinagubay ti patriarch mi, ti dedication ti senior pastor mi, ket may ipakita kanya mi, no kasano kami nga agserbi keng ka, O Lord God. Mesa Apo tinalawag nga rason na Apo no apay adda kami iti dating nagundaway ket iti stewardship o Apo ken cheerful giving. Agyaman kami O Lord God for putting us in the ministry and putting us in this locality here in Waipao, Hawaii. You have blessed us so much O Lord God. Ket digiti offerings, tithes nga mi paaya Apo ket hango umanay nga pangsubad ti kinasayaat mo kanyami. Ket numampay kasta Apo, thank you so much for the opportunity and privilege, and help us to grow more in our stewardship, in our giving, in our loving you, O Lord God. So Lord, at this moment, please bless the offering and bless also the giver, because all these things we ask in Jesus' most precious name. And everyone says, Amen and amen. You may bring your offerings, Kapsat. Amen. Praise God. Tumagdarting arod ka Kapsat. Let's sing one more hymn this afternoon before Pastor Ver will close us in prayer. We will sing that song, I am happy in the service of the King. I am happy in the service of the King. Amen.
naragsak kinarambak tag serbiti apo. Amen? Praise God. Pastor Ver, please close us in prayer. Amen. Praise the Lord. Thank you very much, Pastor Dennis, for that very great and wonderful message nga impadala ni ti Apo ken ka. Tagkararag tayo kakabsat. Let's pray. Thank you, Apo, ti daytoy Apo Dios nga aldaw kadagiti inkapo intaraon kada kami nga sasaom ket dawatag kadi o Dios nga babayan iti parabor mo. Dagitoy ket san kad lumasat iti pagdengeg mi Apo no di ket di tumnek kadagiti kaunggan iti puso panunot mi ket makita Apo iti panagbiag mi Apo Dios tapno dagiti saom ket kas kinunam Apo ngahan ko mga agsubli ken kangaungaong no di ket di makita ko mati bungaen na Apo iti panagbiag mi tapno niti kastagat adupay dagiti tattao nga mayasideg Apo ken ni Kristo makamammo ken Kristo Apo babaen Apo Dios kadagiti banag nga makita da Apo nga mararamidam Apo ti panagbiag mi. Alawan na po, ikararag ko digito'y kakabsat, dito'y Hawaii, kan digito'y kakabsat Apo nga nakatsun initata nga dati balasiw tao. I know, dear Lord, nga haan Apo nga asi-asikan ang angaw, digito'y paspasaran damat Apo itata. Trabaho, kan uray pay Apo, kadagiti familyada Apo dito'y, kan Apo Diyos dawatek nga rod, nga sika iti manginable, kadakwada Apo. Tapno maaramidan da digito'y, kat mabalense da Apo iti oras da, panawin da Apo Diyos, ket awan ti mabaybayan Apo, nga nyaman nga banag iti panagbiag da, kang runaan Apo, iti panagserbi, ken relasyon ken langen-langen da Apo ken ka. Ken i-equip mo mat Apo isuda, babayan Apo kadagiti saom, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag da, tapno iti kasta Apo Diyos, kadagiti kanito nga sumrek da iti trabaho, wano yan naman Apo nga papananda, ket nananay nga mapabilag da Apo, may sagana da Apo dagiti puso panunot ken biagda ket at dati sarip da Apo Dios kadagiti anyaman Apo nga pananggundaway ni Satanas ken mapreserba ti testimonyo da Apo kadagiti aramid Apo iti lubong. Continue to bless them, dear God, and thank you all so much. Oray pay iti panangiturturong ken panangidaldalan ni Preacher Glenn Apo iti trabaho Apo dita ket katuloy mo Apo natulungan Apo isuna ipreserba ti salunat na Apo punwen ti panakabalin Apo Dios ken sirib mo Apo tapno iti kasta o Dios ket nan anaypay nga napintas ti banag na Apo iti trabaho Apo dita akas sa katulungan Apo iti senior pastor mi Apo. Continue also to bless every member Apo itaway tapno iti kasta ket makita damet Apo nuanya dagiti banag nga mabalin nga maitulong da iti church iti senior pastor iti preacher Apo Dios kat marikna da di ragsak iti napudpud no Apo nga anak mo ken ragsak Apo iti agserbi Apo ken ka. So Lord, I pray that may please continue to bless their families, their work, their job, their career, sika Apo iti agtultuloy nga agtrabaho Apo iti bibiyagda. So we give you back the honor and glory because we ask all these things in Christ's most precious name. Amen and amen. God bless you, kakabsat. Amen. Praise God. Thank you very much, Pastor Ver, for that wonderful